Makalihis naman rapado ang bagyong Christine sa Kabikolan. Apwer sa pagbaha, dakulang problema man ngunyan sa mga probinsyang labing naapektaran kan bagyong Christine ang kawaran din malinig na maiinom na tubig. Nga ni matawan ni Kasimbagan, kay ning Sabado, Oktubre 26, naghatod ang ako Bicol Party List ning 150 kahon nin tubig sa local government unit kan Naga City. Personal ining niresibi ni Naga City Mayor Nelson Legacion. Para sa alkalde, dakulao na ining tabak sa saingda, urog pat agrangay ng gadgan sa iyang mga konstituente ang kawaran ng tubig inumon. Ang pagpapasalamat ng inyong lingkod, si Mayor Nelson Legacion, in behalf of the City Government of Naga, sa malaking tulong simula pa noong isang araw na nanggagaling po sa Ako Bicol Party List, of course, through o kaya dahil po yan kay Kong Saldico. Again, ito po yung panahon na kailangan po ng ating mga kababayan ng tulong. Sa ngayon po, kahit pa ongoing yung ating rescue operation, pero nag-shift na po tayo at mas natututukan natin yung relief operations. At yung tubig ay isa sa mga basic necessity na kinakailangan matugunan ng ating pamahalaan, lalong-lalo na at marami pa ding community, marami pa ding barangay dito sa Naga na lubog pa rin dahil po sa tubig baha. Natawan man ng tubig inumo ng local government unit kan Nabua, Camarines Sur na pigdistribuer sa mga residente kan barangay La Purisima. Sigun kay Nabua Vice Mayor Marisa Veletario Hau, siring sa ibang munisipalidad agyat man sa indaan pagkakaigwa ni maiinom na tubig. Kaya bentahe man daan na narumduman sindakan partido. We would like to express our gratitude, no. Ang mga taga Nabua gusto ming magpasalamat kay Ako Bicol Party List sa kadakulang tabang ni dinadara digdi sa Camarines Sur, particularly digdi sa Banuan kang Naba. As you may know, kadakulan kang sa tuyang mga kababayan na submerged ning flood waters ang sa indang mga harong, pero mating-mati kang mga taga Nabua ang assistance ni Ako Bicol Party List. Actually, digdi gani sa sa tuyang Banuan, kulang talaga kita ning boat dahil bakong preparado duman sa arog kaining eventuality ang sa tuyang local government, pero very quick ang response kang Ako Bicol Party List. Nagpadatulos ning boat na makakatabang sa pag-rescue asin sa pagdala ng mga provisions digdi sa mga barangay sa Satuyang Banuan. Apwer sa tubig natawan man ng tigisarong rubber boat ang duwang LGU hali kay Congressman Elizalde Co asin House Speaker Martin Romualdez. Walang mode of rescue noon kasi yung agos ng tubig, kung walang rubber boat, hindi naman kaya ng ordinaryong bangka. And people were surprised, na sorpresa yung mga tao kasi sobrang bilis nung pagtaas nung baha. Hindi namin yun ine-expect. First time ito na mangyari dito sa bayan ng Nabua na ganun kabilis at ganun kalalim yung baha. I'm so happy na magagamit na to through na galing kay sa Ako Bicol Party List, magagamit na to ng Municipality of Nabua. Not just of course for the people of La Purisima but for the entire Municipality of Nabua. So in fact, marami na ngang nagpapareserve yung simbahan. Bukas gamitin itong rubber boat para puntahan naman yung Santa Barbara na isa pang bahang barangay na hindi pa naaabot ng masyadong relief dahil nga sa kakulangan ng bangka at na may capacity na dumaan sa mga malalakas na agos ng tubig. Sa presente, padagos man giraray ang paginguha kan partido na maabutan nin tabangan mga lugar na labing pinerwisyo kan nakaaging bagyo. Para sa mga baretang, Tatak Bicol, Angeline Dagta.